Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di HM Channel One. Kali ini saya kedatangan FE71 PS 110 PS. Nah, ini yang power steering ya, karena 71 itu ada dua ya. Sebenarnya ada banyak variannya, ada yang long, ada yang busasis, ada yang 71 biasa, dan ini 71 PS. Kita cek aja ya. Jadi kalau diesel itu semuanya sama, cc-nya itu sama 3908 ya, cuma beda di PS-nya aja. Nah, ini yang paling rendah 110 PS. Kalau yang paling tinggi 136, yang di tengah 125. Wah, ini pendek banget ya, kecil banget, imut banget. Ini truk paling imut. Untuk kapasitas tangki ini cuma 80 liter ya, solar ya. Ini mepet banget nih. Nah, ini nih. Lidungnya tuh mepet banget. Cuma 1 cm kayaknya. Cuma 1 cm, bro. Nah, sana kita cek. Sama aja. Mepet semuanya. Untuk belakang juga nggak ada ini ya, cuma kayak apa? Ini ya, tutupnya ini. Jadi nggak ada tutupnya. Kalau ini ban. Untuk setting knalpot dia nyampe ke belakang ya. Dia pakai fair plus dan barangnya itu kecil banget. Nah, dibanding HD itu jauh. Karena muatannya paling cuma 4 ton apa ya? Maksimal. Nah, kabinnya imut banget. Coba lihat ke dalam ya. Dan pendek. Soalnya ini kan rodanya kecil, bodnya aja kecil ya. Bodnya tetap 6 dibanding single ya, bodinya kecil nih dibanding sama yang HD itu besar-besar jauh. Kita lihat besar gardannya ya. Delapan, bro. Ini kencang banget nih mobil. Nah, ini lihat kabinnya. Kabinnya juga imut banget. Sumpah ini imut banget. Sama muat 3 orang, sumpah ini imut banget. Kecil banget nih. Saya nggak perlu naik juga udah kesuk semua. Nah, keren banget nih. Ini masih TH40 ya, karena TH50 nya belum ada untuk varian ini. Masih mentok di TH40. Dan belum seri K ya. Masih biasa FE71 PS biasa, karena seri K nya belum keluar. Kalau yang 71 baru yang 75 sama 74. Minimalis sekali ya. Oh, nampaknya bandingin sama yang HD nih. Jauh. Ya.
Ini kalau dibandingin sama HD dari potongan tangkinya aja jauh sama belakangnya. Noh. Oke, sampai di sini dulu, jangan lupa like, comment, dan subscribe jadi keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Ciao.